Chingri hairanu leikashiya Vareshinaobing. Aja 24th October 2021 hi World Mission Sunday da okathuina mayonda leiya. Kaja okathui apuk apakvali paokaphā khangayaowui Sunday na da ithum shānkhuiya. October wui last Sunday li kum kachida ithumna Mission Sunday hi mayonna. Kala Mission Sunday li ithumli latlui latluida Varivarāwui kathara wungram hi kathāda okathuili ngayao ngasakra khala kaji hili phaningung ngasaka. Kala chimang maningla Mission Sunday thang hi church mipha kachivana kateokhamangla lan eina kathāda church wui mission hili ngachonpaira khala da seihā sakmang maningla lanla kateoteo kachi chikat khangarokwui otsak hi ithumna phaningungda leiya. Kala achikumla chikathā chi sāpapamra kaji hi iwui shitkasangna. 2021 achikumwui Mission Sunday wui theme hi kathara Avā Pope na Acts chapter 4 verse 20 eina ana pheisinlaga ithumli hāngmachinda leiya. China khikhala laga, "We cannot but speak about what we have seen and heard." Kaja ithumna kathei kashā chi makahāng masārarmana kaji hina. Ithumna akhashida Varewui leikashiwui pangshap, kala Varena ithumli avāva akhawui kasā khavā eina kathāda leishimili, kala kathāda ithumli nganaomida leikhala kaji hi theishingkhui haiakha, ithum kasaikha mapampailuiki kajina. Ithumna aja machukda khalei hili relate sāpaimei khavaiwui vangda ina teomeikha example sāda khuingai. Aruihon business world li ithumna theiya khareli, ithumna ot yur katonga bazar li vālaga vālosai. Aruihonva business wui models ngatei ngateida railaga networking wui model zang, o chimang maningla door to door campaign and sales, entrepreneurship wui otsakwui alungli ot yur zatda khaleibingna shim shim rālaga, mathālāk eina khuplāk eina athumwui product wui matangli pheichitheida ithumli athumwui otpa chi yorkhui khavai da hotnāda khalei hi ithum thei. Ari arai, food supplements saikora mibingna rālaga hi phāya, chi thāya, hi thāya da pheichitheilaga ithumli longasaka. Hiwui ngachaili yorzatda khaleiya mibing hinala kachikathānava aripa chiwui, ot yurpa chiwui makhun hi mathālāk eina theishingkhuilāk haida, hi phālākli katongawui vang phāra da hotnā kazat, kala ithumli pheikachitheila mi tarākha zangda lei. Chungkhameiya business hikathāli zangda khaleibingnala athumna yorda khalei ot chili convince masāsālala, pheisā ngatānkhui khavaiwui vangda, thāda hāngkhamei phanet mila kachungkha leipapamda leiya. Kha English wui tuiyāli ithumna hibing hili, in short, advertisement da hoi. Lākashong church wui ot ngarutli, o maningakha picnic ranu, o otshot kachikathā event matailāk kahai otshot rārāda lei jiakha ithumna vaomalanlaga, yarui katongali pao hi ngayaolaga, pao kashāmang maningla, o yaruina theikakhuimang maningla, sharuk khuikhavaiwui vangda panglāk eina hotnāda ot sāi. Ajawui Mission Sunday hili ithumli latluida machuk ngasakda khalei hina khikhala jilaga, Jishu Khristana Matthew chapter 28 verse 19 and 20 li kahāng thāla, chiwui vang eina nathumna apam saikorali vāda miyur saikorali iwui sākhangatha sāngasaklu. Athumli avāva kala anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahikmilu. Kala ina nathumli kaso kahai saikora chi kahāng nganāda leikhavai athumli tamchitheilu da ithumli mikahaiya hukum, commission hi ithumli phaningung ngasaka. Achālakha Jishu Khristana ithumwui ngachaili, mikumowui ngachaili rāokthuirumlaga, kayākha Varivarana leishikhala kaji chi theimamanlaga, ithumli awui thishur khavai, kala ana Varivarana ngaranping kahai angaran ngayei chi yarui katongali, kala okathui apuk apakvali ngayao khavai da awui wungram reisang khavai, ana okathuili rāokthuilaga tamchitheimi. Kala ana kazingramli makāranglaga, hithāda pao hi kaphā hi ngayaolu da tamchithei kahai hukum chila ithum thei. Leikashi Vareshinaobing, Khristana rākahaiwui atam chitharan chili, sākhangathabingnala athumwui experience leipapama. Jishu Khristali athum khalattana ngasopam haokada, awui kaphā kala ana tamchitheimida khalei saikora athum shākhuiya. Ana otsak eina mi kayākhali raimi, kachikathāli ana kaphā ot kayākha sāda leikhala kajipa hi amik einala athum theikhui. Chithāda sāda athumwui wuklungli theishingkhuilāk kahai, kala shaptitda haikahai conviction kaho hi leikahaina. Khiwuivang athumna first hand experience of Jesus hi leihaokada. Chithāda sāda athumna Jishu Khrista thikahaiwui thili, a kazingram kākahaiwui thili, Vare wungram hi kathakwui alungli ngayao ngasakra da athumna panglāk eina sākhangathabingna ot sāi. Chiwui khararchan chi ithumna Bible li pākha Acts of the Apostles kathāwui lairikli maisa eina kapā samphanga. Leikashiya Vareshinaobing, aja ithumwui church la evangelize sākhavai, paokaphā ngayaokhavaiwui vang khaleina. Church wui hakmeithui kaja ot ngarut, kala church wui miphu kachivawui ot ngarut hakmeithui kaji chi khikhala jilaga, Khristawui wungram reisangkhavai kala ngayaokhavai hotkhanā. Ithumna Jishu Khristali theishingkakhui, ali experience kasā mamanga eina, hi kannalākli, magun leilākli da ithumwui Vareshirinwui product hila yarui saikorali yorkhavai hotnāki kajina. Hiliva ot kasā darkar sai. Kala chi ot sālu kaji hi church na latluida ithumli evangelization wui vang hāngmachinda ithumli wuklung tipsangmiya, kala ithumli encourage sāchingda leiya, katomchingda leiya. Aja ithum Vareshinaobingna ngahānki kaji thuklāk kahaiya question va khikhala jilaga, na ina Varewui wungram hi reisangkhavaiwui vang khi sāda leikhala? COVID-19 wui maramwui vang eina church li makārarmada yaruiwui kazip hi masārarmada, ara katongana katharan church kāphokli haoni khala da rachangda, ara church mai ngaironda somaman kaji eina church li vākakā ningsanglāk eina kachikathā leidalei. Leida khalei hiwui alungli, leikashiya Vareshinaobing, ithumna machukkhuiki kaji pava, nana church kākhangai hi khiwui vang khala? Church kakāmangna Varivarāwui wungram khangayaola? Church makāla leikasā atam chitharanli, COVID-19 wui vang eina shimli narkahai atam chitharanli, na ina Varivarāwui wungram reisangkhavaiwui vangda khi sākhala? Otsak eina evangelize sāla? Maningakha church wui mission wui vangda thangkachida seihā sāmila? Maningakha kachikathā Vareshirin leida khaleibingwuili vālaga seihā vāsālaga chikathāwui hāngkhamachin otsak sāla? Ithumwui COVID-19 atamli ithumna yaruili mashokrarla khalei atam chitharanli, na iwui shimkhurli Varivarāwui wungrum rāranu, rāshokranu da ithumna hotnada ot sāla? Hibing hila ngahānpai. Kha ithumnala theikhuiki kajipava, sākhangathabingna Varewui wungram hi ngayaokhavai da hotnada khalei atam chitharan hili pailāk eina athumwui otla masākhuimana. Athumlila rekharekta tarākhala mi kachungkhala thisanga, kala mi kachungkha sifuda Khristawui vang sifuda chotda khāngmiya. Hikathāwui ot ngarut, hikathāwui trend hi ajala mangateimana. Ajala na ina Khristawui wungramwui paokaphā hi ngayaora jiakha opposition makhamayā mina, o maningakhala kasak kaho hi samphangphara. Mina rekkakharek kaho hila samphangphara. Ithumwui apamlila hi rāshokda khaleina. Dharma ngacheira kaji eina mangacheipaimara, hithai hithai da rekkhareklaga sākahai kachungkha lei. Ithumwui apamli jiakha India lila tarākha shokda leiya. Vareshinaobing kayākhali India apam kachungkhali chotngasakda khalei khala. Vareshinaobingli force conversion sāda leiya da hithāda rekharek pamda khalei apam tarākha leida leiya. Ajala Varivarāwui wungram khangayao hili kachot sikafa samphangda leiya. Hi ajamang maningmara, khanao thangla rārāda khalei atambing hili hi kachot sikafa hiva leipampamra. Leikashi Vareshinaobing, Khristawui ot ngarut kasā hili ana kaso kahaiwui ot kasā chili pailāk eina sākhuira da maphaninghaiasa, sakra. Kha sakhaoda masārarmara kajila maningmana. Sākhangathabingna pao khangayao chitharan hili athum chotlala athum malung pinglāk eina mathāhaimana. Mathāhailākla athumwui vāya. Apam hili rekharek akha apam khangateili vālaga vāngayao. Chithāda sālaga church hi reisanga. Saint Paul na, Saint Peter na thānlaga nuilāk kahaiya church chili Varivarāwui wungram ngayaokhavai da ani athumna thāna. Leikashi Vareshinaobing, okathuili kala matailāk eina ithumwui apam India kathālila yanglu. Mi kachungkhana Khristawui maramli mashāranga. Mi kachungkhana Khristawui maramli mashungrik eina matheikhuiranga. Mei, Khristawui paokaphā shākahai tarākha leiya, kha mashungda shākhui kahaila zanga, mamashungnala shākhui kahaila zangkapda leira. Chiwui vang eina ithumwui ot ngarut hi matangranga, haophok thathara. Ithumwui ot ngarut hi sāvāshungki kajina. Leikashi Vareshinaobing, aja Mission Sunday hili ithumla machukkhuisa. Inala Khristawui wungram hi reisangkhavai vangda i khi sāshapra khala kajipa hi, ina kateomeikhala ila contribute sākhavai kaji hi ningrinli shātitlaga ithumla aja tuingashit sāsa, Varewui wungram ngayaophok haosa. Ithum tapna haira, ithum piphup eina pamhaira, ithumva mamarekthura Khristawui pao khangayaoli. Mi kachungkhana malung ringda ngayaokhavai da dharmarinwui vang zatda leiya. Na i hi piphup eina khalei thāhaira. Na i hi ngachangshida khalei thāhaira. Ning mateohaiasa. Aruila haophokpaiya. Pheikar khare chi aruila haophokpaiya. Khristawui wungram hi ngayaokhavai ithum hotnāsa. Aja ithumli, aja katharapa Avā Pope na theme mihaida khalei, ithumna theikahaipa chi ithum makahāng masāpai mararmana kajipa hi ithum wuklungli haisa. Chiwui vang eina Varivarāli saklāk eina polu. Proho, ilila nali thuklāk eina theishing kakhuiwui experience milu kajipa hi ithum Varivarāli posa. Kala Varivarāna ithumli tamchithei kahai, theishingkhui ngasak kahai saikora hi ithum wuklungmangli mahaila yaruilila chitheisa. Ithum okathuiwui kahorna. Ithum hi okathuiwui machina, chiwui magun, chiwui shakti pa hi ithum okathuili ngayaosa, kala Mission Sunday wui kakhalat hi leilāk eina okthui khavai ithum hotnāsa. Nathum saikorali Varivarana somiranu, kala Mission Sunday hi kachangkhat khamathuka atam ngasāranu kaji hi iwui seihāna.